Это на местном наречии? Selâm aleyküm, ürmetli musafirler! Er insan çoq malümatlar qazana bilir. Sen Qadırsıñ, sen Rahimsiñ, sen Kerimsiñ, Allahım. Sen Seversiñ, sevilirsiñ, sen tek Birsiñ, Allahım. Men sizlerden çoq evel zamanlardan tanış olmağa istedim. Maña İslam aqqında aytıñız, çocuğım. İslam bizge ögrete, bu dünyada Yaratıcısı bar. O Yaratıcısı ilmisi niayetsiz, qudreti niayetsiz ve sen ne körseñ, er şeyni Allah yarattı. İmanlı sözler tasdıqlanğan soñ, bu sözni tasdıqlamaq kerek. Mında diqqatlı olmaq kerek ki, ve söz amel aynı olsun. Mutlaq beş vaqıt namaznı qılmaq, yılda bir ay oraza tutmaq, Malından zekât ve sadaqanı bermek. Kitabımız Quranımız bir, Eger sesi bar, keliñ birlik olayıq. Birlikte aytayıq. Lâ ilâhe illâllah. Yasin, vel-Qur'anil hakim, inneke leminel murselin. Adlikelliyeva Emine Dilâverovna. Kerimov Rudem Marlenoviç. İbragimova Hatice Kâciyusovna. Eki yılnıñ içinde em diniy dersler kördiler, em geziler yaptılar, em gezdiler, em Qırımnıñ tarihiy yerlerini kördiler. Em de mında balaçıqlarnen ocalar çalıştılar. Quran-ı Kerim dersleri olsun, başqa din fenleri dersleri olsun, bütün o derslerden belli bir programmağa köre ders kördiler. Mına eki yılnıñ soñunda o programmanı bitirgen soñ bugün de mezun oldılar. Elbette, bu temel, esasiy diniy bilgiler. Bunıñ üstüne daa çoq bilgiler almaq kerek, çoq ilimler tahsil etmek kerek, amma esasiy diniy ilimlerni aldılar desek, doğru olur. Quran oqumağa ögrendiler, namaznı, orazanı, zekâtnı, İslamnıñ şartlarını, esas ibadetlerni ögrendiler ve inşallah kelecekte de ömürlerinde onı tecrübe eterler, yaşamağa tırışırlar.